Hola, buenas tardes! Wir lernen das Vokabular des spanischen Gemüses und der Aussprache. Wenn du mit mir Aussprachen willst, schau doch mal dieses Video an. Wir lernen das Vokabular des spanischen Gemüses La cebolla Las judías El maíz El brócoli La col La berenjena El ajo Los espárragos La lechuga El champiñón Las aceitunas La patata La patata dulce El pimiento La espinaca Aprende español La patata 마무� La patata Qu στην E peprise La patata Vielen Dank.